Le fio whanira o le Eucharistia o ngā whiong whaia. A wā o lea wā whakapotopoto le whanau ta puai e le tua mlunganu whatuatua. I le maota o korosi paia i la loifi whasau mawhale o mawaenga. Whioi la ngā whionga tui tele le whatuitasi o le motu. Suai whai vai o malu whale. Ia suai whoi tamatua ia orma le oso. Whioi tu te lea panga ma ngā lio. Talai ngai wau tō tō i a whiu mai awa. Ia e mai se la whio a whioi a awa ia i lawa tō mata. Ia opu mai whetalai ngā maununga whoi ia salawea ma salawea. Ia man pa ia o la taua. Mātou tula iai ma whālau tele le nei tu lao te au. Ma whālau tele mātou te watu whamalo ma whāpatalo whai lau whionga. Whāo le kālesia kātolikoi.
I Samoa nei, Samoa Pangpango, I lawa fionga, lawa fionga e pikpo ko leo tu manvao. Ya mese lawa fionga, e sui e pikpo lawa fionga ya monsignoro. Pa ia lava lea ele, e tuainga sai le a fio a toa fionga i o staulanga. E tangi i fo i a fionga ti a kongo mfatua. Pa ia lau, fai ngā luenga malo lo, man malo. A fio foi fai pule, ma pa ia lau fai ngā luenga. Ya mese lau fai ngā luenga to tofia le tua lo puno wai. Ia fio anga ma fatu fai taulanga. Aia la suinga o le people vai. O le people vai le ola. O le whanau fatu atua le tua. Ma tau te whatalo whātu ai whoi. I tina ia Elena ma le whanau no whaialo. Ia mese pa ia o ainga. Ia ngā tū tele mo ngai tū taulangi. I ngā whatupu ngā whatamali. Ia mese ainga. Ia sa malanga mai ma. Au vasa mai atu i atu no mamao. Ia aiale toi aso la whionga ti a kono. Ia lim whai fuan ma tō lua ma tō whatalo whātu pa ia o tātu. Ka ngā luenga le whionga ngā whionga te whongo. Ngā whionga malu whale. Ia mese no lau lau whongo su mai o tamatua. Kita lei ngā mai awa. Ia pa ia lava le. I fo iala i whio tātu ka ngā luenga. Wat foi le ngā whawkai ma wha malo. Ma tō whawhero ai toi. Il pa ia o. O le whainga malo tuila manua o. Yo tatu a mafutele nei fuitai au. Whionga ko vada mana au tau pulenga. Ia mes foi le prestene ma le whonga whatalai ma auto whai tu la whonga me Samoa. Ngā whionga foi le wham sinasili ma le ofisa o whama sinonga. Ia mes le whionga le whai lau tusi o le whainga malo lo tu i whale o le tatu malo o tuila mamnua. O mātou tu mai atu ai mal whanalo nei tu la. Mātou le vinga mal whaftai le atua ia lo tō soifua mal tō mālo si mori o mai le nei tai au. Tātou tu mori mawinga. E taulanga pa ia o tō i tū man mālo le nganga o ti a kono. E a whionga i ti a kono i a Fagaoali'i. Me i a whapeo na sao maui la ngā ngā malanga i luma o langa matai. Tātou nuue. Ia e leise mea mawhai ona i a watu mai ia. Ma nā tātou tau sanga. Ia avea ia le nei tau sanga pa ia. O staulanga mandongi lumala ngā whio. Ia e atalia mai o lana aunga. Tātou taulanga. Ia la tai lava tātou mā tātou apu. Tātou puleanga la ngā whio ngai. Ia le epikpo ia kolio tu manvao. Lango lango ia le pa ia le whio ngai tu engsa. Ia mese ia whio ngai ti akono. Whanau tal misa. Ia we inga whai o tātou atua. Ia la pese inga lava ila whai pese a kolose pa ia. Ia tu lai maia. Wa saunia tātou sauninga i lumo le o whapaulonga. A ia le amatainga o tātou sauninga pa ia o le nisa.
ngai, Vaipuna Kirifi soitua mai ko sa parapeta whakason. Rea koe o koe whakoku ngai o tumanina. E o iai o ia se koe maa, whakasi mano tāku o matai. Tāku tukulare te tana perio tāku tāku.
Matal tātou sauninga i le suafo le tamā ma le alo ma le ia iate o tou tu mau le file muo le alii. Le ise e fo i lo tātou sa i le o ngātu tonu ngā le muo le misterio le paseka o lo tātou alii. E wala watu ma le whaaloalo le fionga pantilipio, whaapulubole, tasi o vaenga tāua le nei sauninga, whailonga o le whātuatua. O le nei sauninga malu al whainonga o le whātuatua. O te manatua ai le tō whasa i le una i tātou tua au, o tō mai i lama mau mai te sā, whai mai la la tō mau. E lele ale tō loa ai ma au le awai. Pe lele mau alua le manu lele lea, pe lele mau lala. Pe lele mau vai, pe lele lata lata. E ma au la mai le awai. E tai whaina le whātātanga o tātou soifua whale amana. O le whamanatu o whialama e tātou te whetalo noi i le nei nanuranga. O le whamanatu tātou te whahingu lama i au whaola o tātou. E whapena le whamanatu o whetau i se kielu sa whamanatu ai le numu le atua. Ua whetala i le atua po whialama e tō te tāu atua ai. Ua whetala i le atua e whamanatu na te langa i nā o tō mau. Ma toi whawhoi mai o tō i lau i le ele o Israel. O la ngona ia e whamanatu ai i le tātou sāpalinga ma le tātou malanga sā o whātutua. Tātou te malanga whatasi ai le wale atua ma le oli sanga e whāpau. O whainonga i o le whātutua e te tai whalangu ai o tātou sāpalinga. O le koluse, o le manumalo o ke wisi, o le whainonga o le loto maulala, sa toa i e Yesu, lona tūlunga te whātasi o le atua. Sa ia soifua i ne o le maulala, loto maulala, na te whaitaulanga, i ne ia tōngi o la tātou mamsaka. O le tusi pa ia, o a fionga soifua le atua. Sa laua ia ma soifua ina i lana au le a fionga le tia kono ia whanore. Sa tai whalaua i lona soifua whale manga. Ia sa whapena whore ia lumu i tutonu le numu. Tutonu suna ai e mai se foi o lana i kālesia. Polo inga ia le atua. E whamanatu lea i tātou whainga malaka. Tātou te o toi whu i le oli sanga i whāpau. O le losa liu, o le au penga te tano lea le atua. Whātunuina i tātou o tātou tinaka ia o ngāmia, o le tina o tātou whaola. E whesoasoani nei whaososonga le larolangi e te te seina le tia kono ana mai nei. Ia manumia i tātou launga o ia tātou whamaoni ai. I le soifua manue, ma le soifua whaitaulanga, sa whao mai o tātou ni whaola o Yesu Kirisi. O le sola, o le whamanatu lea, sa tautau ai le whionga ti a kono ia whamaori. O le soifua o le loto maulala, ma le ola au ngātu. Sa ngalue whamaori ai na au. Awa le tau suindo le mai o le ola. Tono se tātou e kālesia, le nuu ma le lalulangi atua. Ua ta oto i pānga ti au le tautianga. Ua lele ua umo na whaamanusina le lavaloa ma le mapuapu o le nei sa uninga pa ia. Sunga le whaafengainga taulangi. Ta uia na uofo alofa ma whaatalofa i le nei tae ao. I le afi o mai ma talamai a ao. Mo foi le AUVA'A le AUVA'A le itua ingsa. Fionga i ti akono mwhalitua, sunga i whaafengainga mwhalitua.
Ia, me se fo i sunga o fata faitaulanga e fia, uso tu ofe le tala le nei, mātou te ofo alofa ma whata alofa i le nei tae ao. Ia, ele ma whai fo i ona wha soria wha vasanga e pēr le ala taua, le angai whengtāpa i o le lalfanga, tātou nuu nei o leone, o le fio, mai le fionga le malu le fale, ia fo i le maaava, ia le fo i pui le tamatua i talainga, ia va pe fo i fiu ma le maiava, ia o malu leo le tātou nuu o leone, na o folofa ma whata alofa, ia fo i o le kālesia, te fono le fionga le malu le fale, ia me se fo le sunga le whengainga ma le fulitua, ia ma malu lava leo tamari, in whailaunga fulitua ma tausi, le malosi o le tātou e kālesia koluse pa ia, o folofa ma whatalofa i le nei tae au. A whiane se whatalofa i le pa ia o le langi ma le langi tū te tele mai tū tau langi. O tō uma o mwhai o na malanga ma Maua'i o pe lenga o le fionga le ti akono i a Fagaoali'i wa Maua'i le nei tae au. Ia o maia le aingao le tua tātou maia whaatasi le nei tau langa. Tātou momori le nei tau langa mo le anganga o lana au auna nei. Ia o le nganga whaafutai foi o no wafoai e le tua ia se au auna i pito i sili o na tau au ngā ina i le ngaruenga le tua a inga me se foi le lalafanga. Whaafutai le tua mo lana mea lofa foai mai i tātou umalama le fionga le ti a kono ia Fagaoali'i. Ia whapena foi on tātou wangwangai alo na whinangalo pa ia ala ia tātou tausanga le nei taulanga pa ia. Mo se ava noa lana au auna nei le malo, whaatasi ai, ma le au pa ia, ma le au angelu uma o le langi. Talo mo whaamawhananga silisili a le atua, le whalitua ia Elena ma le nofo a alo. Ia iai whaamawhananga silisili a le anganga ia te otou nei temi o le tuua ai o le mafutanga. Me se foi o na iona tua whaafine o uso o malanga ma Maua'i, ia mainga, wo me masana. Ia tātou la lafo i le atua i lana pule whaitalia. O le aute leo le nei taulanga pa ia i le nei taea, tātou te talo ai. Ia me se foi nei ngalo, ia le tālo sanga i nei o tō ainga umalawa, nisi foi o lo mafutia i mafutianga o le tino, mori foi le nei taulanga, mo le fionga le tamapa ia pope Francisi, ia whata otori ai o ia i luna ngase. Ia manisi o tātou ainga o le maua o lātu suafa. Ia o maia mo mori whatasi ai le nei taulanga pa ia. Ia tātou te talo. Lea tuai o le angalofa, nei tuina mai lau au no whangari. Le awa noa e au nai o ia lau e kālesia mainga. Ia au maia nei le fia o le ola e whawawau i ante ia. Ma mafuta o ia i lo lao ai ua whaunia mo i mantou umalam. Se whamawhananga siri le pa ia iai. E whale tua e mese le no whaalo ma i mantou umalam. O la matou o le ngane lantu lo mantou o le eskeriso lo walo. So i foi ampulatasi ma o e male anganga pa ia. O le tua mo le whamawau lama. O le folafolanga, mai le susi a iongu. O na tali atu ai lea o iongu, ua faa pe atu. Fia tusi a lava o a uaku. Fia tusi ai i le tusi. Ia tongi ina i le peni, u a mea, ma le pulu u a mea, i le papa e faa wau. A wā, ua oi loa. O loo soifua, le na te tongi ola i nāu. O aso a muli foi, e tūlai mai ai o ia, i lunga o le ele. E ui lava foi, ina wha umatia, le nei tino, pe amawai atu, lo upau. Ai o te ilo atu le atua, i lo tino. O te loa atu, ia te ia, mo au lava. E wa ai atu fo'i o mata, ia te ia. Ai le o se tasi.
Pe ale toe ai o manao, I totonu I a te au. O le upu ale ali'i. O le whanwhalanga, mai le tu se lua a Timoteo, tu se le lua i a Timoteo. Ia e manatua Iesu Keriso o whaatuina mai e na e woti. O le whanau lava tāvita e tusa malau tala lelei. Ona o lea o tinga ina ia, wo ina noa noa tia o au peisa i se pangota, a o le a fionga le tua e le no tia lava lea. O le mea lea o te ono sa iai mea uma ona o le au filfilia,
Ina ia Maua'i lātou fo'i le whaalotanga lo ia Keriso Iesu ma le manuia e whaavavau. O le upamoni le nei, pe a whai tau te oti whaatasi mai a, tau te ola whaatasi fo'i mai a. Pe a whai tātou te onosai, e whai fo'i tātou ma upu whaatasi mai a. Pe a whai tātou te whaafiti i a te ia, e whaafiti fo'i o ia i a te tātou. A whai ele whaamaoni tātou, e whaamaoni pēr lava ia. A wā, e le mawhaia e ia, ona whaafiti o ia i a te ia. Wa fionga le ali'i. Fale mai e le fia o lo wali'i. Ia fatasi le ali'i mautou. O le whalawhalanga le tala lele li tusi e sanga tamata yo. O silsila atu Yesu le moto tangata, o na maliwa e leo ie le maunga, o nofua i lalo, o na mai lea o so ia te ia, o ia fetala yatu, maa o atu ia te ilato. Amu ia e mātitiva i le nganga, o ai o lato le malo le langi. Amu ia e whaano noa, o ai wha mawhanwhanaina i lato. Amu ia e ang malu, o ai whai mo lato to fio le nuu. Amu ia e fia ai ma fia inu i le amiotonu, o wai maa ona i lato. Amu ia e alolo fatu, o wai alofa ina mai i lato. Amu ia e loto mama, o wai lato te ilo atu le atua. Amu ia e fatu puina le file mu, o wai ta ua i lato o ata lii o le atua. Amu ia e sawa ina o na le amiotonu, o wai o lato le malo le langi. Amu ia outou, pe a latou upuleanga, ma whaasawa i ate outou, ma latou tua ina pepelo outou i mea leanga uma o na o au. Ia outou oli oli ma fia fia lava, hoa o i le langi lo outou tau i e tele, hoa na whapeono latou whaasawa i perfeta, e na mua mua i ate outou. O le tala le ia le ali i... Ia o tau oli oli lava ma fia fia tele, a wā lo i le langi lo o tau tau i e tele. Whai mai ina ua tustusia e Thomas Jefferson, tustusinga winga i le tutotasi o le malo Amerika. Na iei whaupunga i le ngangana Peritania e tono na tustusinga o le Saotonga Amerika. Whapea lo na whaitawina. Man has been endowed by our Creator with certain inalienable rights. The right to life, the liberty, and the pursuit of happiness.
Ua tuina mai e le tua le tangata o nā ia te tau. O le ia i lona ola. O le ia i le saolotonga. Ma le tutuli loa po le saili o le fiafia po le manuia. Ia ona o ele o tangata i le lātua whaaliunga. Le ale winga o le fiafia. Au fiafo e maua i le manuia. Whai mai leo le manatu nisi o le tele au mea. Po le tamau ainga. O ina e ta oto ailo manuia mano fiafia. Whai mai fo nisi tangata Amerika. A numero tasi e te maua i eil nālo fiafia. Talo le mafuanga lea leona tau singiol to tele o tangata Amerika. E tele aina le tuliloa le numero rua. Ai o le numero tasi. Numero pito i luma. Whai mai maua le manuia ma le fiafia. A fio mai e sua pe un tātou whanongolongo. By the way, ia o sila fio le nā, just to singa Thomas Jefferson, le afe fitu se lau fitu ono. Au tātou whanongolongo ia fio ngā le tua, mai e sui le aso le ni, wa leva o na launga i e sui, i le ova i le lua afe mo na tuptau sanga taluai. Awa mai e sua fio mai e su, fia maua e le manuia ma le fia o tātou. Ai whamalau mai e Jesu le manuia ma le fia. E le masani ai. E le masani ai. Ina ua uma o na tatalo Jesu mono na ua apostolo i le po antoa. Lea na malei fuane ai ma whaile launga i le aso lea. I le ngate la ua apostolo i la tou. Ina ua i tofia la ua apostolo ma i la tou. Sa whaalongo longo ma muli muli le tala o le ola. Tala o le fia, tala le lei. Lea la iei la unga lea. Iei le foula o tō whaafonga ma le tātou whanongolongo. Ma Iesu amuia e fia le tangata e mativa. Fia le tangata e loto maua lalo. E manuia le tangata e tausia le file e mu. Manuia le tangata e lofa. But those are not necessarily the things that the world seeks. We find and seek our own happiness in so many other ways. And yet when Jesus came, He turned things upside down. Whatito e le tua le me fia le kanga kai le laulangi le nei. Ai whapito i lunga. Me mauele manuia le o le laulangi le nei. Ai mauele manuia le ola e whaamavau. Mauele manuia le ola e whaamavau. Pe ona e le launga. E ma whaina o vesiliane le kalesia mai tātou la whatutua. Whea tātou te saili mai ei. Nisi o lo mau mau whailonga ma whai ma pine wha mau o le launga le Iesu le maunga. Whau masoloi lau sangato, ma sangata, le au pa ia, pe ona tu mutu ma tu tala mai le kalesia le au ngā tupulanga, ma le au ngā tupulanga. Recently I watched the movie Brother Sun, Sister Moon. Te le lopo matamata i tātou o le ata winga i a sangato Franisisi, ma lona tua whawhine o sangata kalala. Saint Francis and his sister Claire, who both became saints. Ole mea matautia e sitasi, ina ua halu Francis e taumwhai, e avela nei tu ainga i tono Roma, i le kamapa ia. Masalo sul fa centuri, tamapa ia e swafa ia innocent. Whameo na oa ele ole, o Francisisi maari e to sfutasi o munmuni a te e tono le, matango fio Roma. Ai ina o atu i tonu, ia o kaki ngali, kaka maulungo le kalesia, la ei mai la ei pito i sili na anangata. Ai tilo mai, atu Franisisi, ma le to sfultasi ia o loe o lo fia mulmuli i le tu ainga. Le ini se vai tu lo, whaale le monongi lono i o tangata lai ngā nuru sa mai. Ua manga nu tonu le no fuanga, i kati nani mai la tu sai ai. O whamai na titala loa le Franisisi ma whai tau le evangelia le taeau le nei. Ma tai e lona mta upu e lima, whai upo mua. Amu ia e mātitiva, amu ia e whanoa noa, amu ia e loto maua lalo, amu ia e alo lo fatu. The murmuring among the cardinals and the higher ups of the church was obvious. And they're thinking, how dare this man come in here with no shoes, telling us already what we have known.
O le mea na o iei whamai ngā kongi whafu tuli whafu iai. Frani sisin. Ma le awali e sultasi sa muni ate ia. Ai whamai na tūla i ane ail ta māpa ia. Ta tala ese o na la ei. Pulu mo whamai. To e su e mai frani sisi. Whaafafonga hoi le tala ta māpa ia. Masalo ai ona o makati nali le tūlanga lea. Ua ngalo ai ia i mātou. Le winga moni o mātou tofinga. Ma le launga Yesu le maunga. Le fiefia moni. Le fiefia moni. And like I said, there are so many stories about saints, both men and women, in the church that we can learn from. Alela o watu ke le fia kalangoi se saints le aso ni. Ke fia kalangoi a whanga. Ke fia kalangoi a whanga le angal po na po. Oilei, po le so lulu le whakamakamaka ang Paul Family Service. Almost every testimony that you gave about this man, eulogy, e ngangana mai ele upu lea. Whanga sa tangata loto mawalanu. Whanga sa tangata lofa. Whanga sa tangata ngamalu. Whanga sa tangata fiefia. Ai sea, kau ke le kau o su e ni kala winga i re sangata ma le sangata. We have saints living among us, even though they are not official by the church. We do have saints living among us, as long as they are living the Beatitudes of God that was preached by Jesus in Matthew chapter 5. Le saso i fua ma o lai whanga. Le saso i fua ma o lai whanga. O istai au pa uman misa. O lai tau sa ilia sion faltua e lena po feo iei whanga. Ala e ma ke whai kakala i kongo le sakristi. Ke fsili a whanga. E pe so o ia lau ka vale lau sipile ua e ke mangua whanga e lang sipile. Alu fo e asil whan mai le sia so o so mai nai kala mai o ke asil a wane alo ngai whanga ngongu. La fe ku wai o fsili a mi keili mai o pupusa mai le afir ka vale. Ki ngā ngā whakia whanga ape asu ia lau ka awali mai. O kama ngai o ki ala wherua ia ia. O ngā ngana tangata i leo koe sa ili se fia fianga i le lalulangi nei. Masona manuia whaalkangaka i lalulangi nei. Tangata o whaalongo i le naunga Yesu. Amu ia ma fia tele o tau. E maua o kou le langi. A whai kou ke whaia ma o lai le lalulangi le nei. And that's what's all about. E le koe kau whailo ina le winga o le upu ti a kono le ekalesia Kantariko. Mai le upu ti a konia, diakonos, lono winga, to serve. Au auna. A le sa. E le i whakumkumu lima i ngā nuenga ki a kongo lea. Sa tango lima ato toa i mkanga nuenga a whao, mo isi mkanga nuenga, man mkanga nuenga koluse pa ia. Never mind the Declaration of Independence in 1776. But please remember, if anything, the Beatitudes preached by Jesus himself on that mountain in the Gospel of Matthew chapter 5. Wa o se whaamanatu lia ia te oe maa uma i tātou uma. Pe kau ke saili me kau ke fia le lalangi le nei. Ne o sau Yesu maa mai ia tātou. The things that we're seeking for, not necessarily the things that will make us happy. If we read the chapter of Matthew 5, then we will know where true happiness lies. A whaafonga le kaui. Oli ia o tau ma fia. O lo le langi, lo o tau tau i tele. Le asa whaia e whanga. Ma soifua i lona o langi nei, ma o nai, le kalesia, ma lona nuu, ma lona ainga. Tātou soli mulu vai o Yesu, ma mai foi whaonga i le ngata lau sangato ma sangata. Ia mai se lau au nā le tua. Nā oli ia o tau ma fia, a wā o lo i le langi, lo o tau tau i e tele, le o whaamani ai whanga, i le soafal ta maa ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen.
Tātou te mo mia lava le pai mai o le atua ia i tātou mo le tātou wholaunga ia mese o le aunga le nei whaamoe moe po le nei sauninga pa ia. Se o tātou tutulai nei, tātou mori tālu sanga i lo tātou atua. O le pautisonga, o whaapolopolo ia, o le whaapau o mātou uso, o lau au auna ti a kono ia Fagaoali'i. Ia whaatasia ia i le mafutanga ma le aupa ia e whaavavau, o la tātou o lenga lea i le ali'i. Sa whangaina lo mātou uso, o se tamā, o lau au auna ti a kono ia Fagaoali'i i le areto le ola whaavavau, o le tino lava leo ke riso, ia toe whaatuina o ia i le aso ngā taanga, o la tātou o lenga lea i le ali'i. Ia tātou tālo sia o tātou a inga, a toa mai lātou uma sa anga le lei mai i a te tātou. Ia tau ia i le ali'i lo lātou alofa, o la tātou o lenga lea i le ali'i. Ia tātou tālo sia i lātou uma ua maliliu, ai mese ai o lau au auna ti a kono i a Fagaoali'i, i le whaamoe moe i le toe tuai. Ia tali le leia i lātou e le ali'i i le malamalama o na fonga, o la tātou o lenga lea i le ali'i. Ia tātou tālusia le nei au fianga o whātasia e tapua ia, ma le whātua tua lava. Ia vea i tātou uma, ma mafutanga e tasi le mālo le atua. Ai meise le whaletua ia e lena, ma le nofo ialo, pa ia o ainga i o nei tū tele mo nei tū taulangi. Ia iai le whaamawhanwhananga o le tua i o na aso e le taunga le Maua'i le sawalinga. Ai ale malanga le maliu ma le oti. O la tātou o lenga lea i le ali'i. Mātou talo i le nei tae. Mātou talo ta mai pio ne sila fia o mātou whanaunaunga. Lau whaamawhanwhananga sinsili le whalitua ma le no whaalo le pa ia i a inga uo mai masan. Ia e mese le au fio o poto i o luma. O la mātou o lenga nei ono keriso lo mātou wadi i.
Ngā o le tui o tō stalo ta le lianga tatu nei tau ranga i le tua te mai o na le whana uma. Lima, vi inga man malu no so. Ya nga koe mo I tātou lana I kalesia pa I ato. Le ali, ia fina ngalo alo, whai lau au no Fagaoali'i. Mātou mo mori antu ele nei tau langa mo lona whaoltang. Sau au no ia ke risolo walu. Ia so lona soifua. Ia toe tuo ia fatasi mau na whamau ni mamalue whamamau. O la mātou o lenga nei ono ke risolo mātou ali. Ia fatasi le ali mautou. Nasi ai au tuloto. Ia tanto whawhetai. Le rilo tanto atua. Le tomai o le tua soifua whamau meu na malosi umalama. O se mitamtang whaiae mui mantou le whamtai antu I anto. Atu e Yesu ke risolo mantou ali. Na fili e ia le oti. Ni ia whasaulo tu inai tangata uma mai le oti. Tu inatu e ia lo nol. Ia mantou ola I anto e lava mo le whamau. I lo mātou fia. Mātou te pipesa whatasi ai mangelu uma I le langi. I le usuina o lo vinga. E whamamau. Le rieu e matua I paia lava o le punanga o e o paia uma. Ia una mai lo nganga e whapaia ni mea lofa na vei lantou mo I mantou. O le tino ma le toto lo mātua o Yesu Kirifi. Au rei tuna atu ia le oti se oti te le lava I lona marie. Tango ia le areto wa matu ia ante o le whawhatai. Tofi ia le areto mtu whatu lo nau so mo le whape atu. I nga whatangwhia ia yoto uma ma aia. O lo tino le nei o le afo na atu mouto. O maea le tau mawhitanga. Tang fo ia le ipu nto e vatu ia ante o le whawhitai ma le viinga. Tu atu le ipu lo nau so o le whape atu. I nga whatangwhia ia yoto uma ma whenu uma iai. O le ipu le neo lo toto le whengenga fau mo le whawavau. O le a whamaringa i o mo o tom tangata uma mo le whamangaro ina o ngasa. I o to whaia le nei sauninga o le whamna tungoa.
Misteri o le whantua tua. I le whamantunga o lona mariu ma lona toi tua mātu mori atua i ante o e tamai. Nei a reto le ola ma le nei ipo le whaolotanga. Mātu whaamfuta i antu walo i e mātu e tutu i o luma mauna antu i lau o fio. So ni mai e mātu uma e o mautu whaangali tino ma le toto ke riso. Le ia whātasa sia i mātu le maftanga entasi e le ngangu pa ia. Nea ni e manatua lau e ka le sia le lulangi atoa. Le ia mātou olo i le lofa, whātasi ma Fransisi lo mātou tamapa ia, ko rio lo mātou e pukupou ma le tu ainga sauma. E manatua la o auna Fagaoali'i o lena e balawina mai le nei o langa, e papatasonga na oti o ia whātasi ma ke riso, e whāpena fo i na mautofi o ia i lona toi tū. Ke mantua mātou uso matua whāwhine, ta māam ki nāma whānau fo i atu lātou malolonga e whāmoe moe le toi tuwae. Ia talia i lātou whātasi mtangata māli li ume le māla malama o lau a fio. Ia rufa mai ata i mātou umalawa. Na ia mātou au ngā mātou te awai whātasi i leola e whaavavau. A Maria le tina tau pou o le atua sangata Iosefo lantane. Le wā apostolo ma le au pa ia uma. O en whātino ina lofi na ngalo i tūpulanga uma. Mātou ki fia vivi i mwhāne ne whātasi mai lātou i lau a fio. E lātou i lo walo o Yesu Keriso. Le tomama manao no ia whatasi mai ana i ate ia. I le maftanga maleanga ngā pai ia. I ngā malmamalu ato o e la wafio. Ki whāvavau langa. Tātou tūturai nei tātou pese whatasi le talo na o mai e lo tātou ali'i.
mātou le ri maleanga uma i mātou whiri mui o mātou wasu. I lo alofa moti vale vasao mātou maleanga sa. Pui i mātou mai antu ngau. O mātou whantatari antu mare whamo moe fia. Mare fia mai o mātou whao. O Yesu Keriso. Le dia Yesu Keriso na fetala yantu lo wa apostolo, tuatu yantu tolo file muo fo yantu to. O ne sisi la mai mato sala, fatu tu lo we kalesia. O mai mato file mu maltasio lo malo le we soifuai, mo le fava vau lava. Amen. Ya yantu o to tu mau le file muo le di. Tātou whai nei le whailonga o le file mu. Whauta o Yesu le nei o le to mai mamoia le atua. Whauta i lena te avesea ang sala le larolang. Ia i tātou umalava o valaudia i lana tānsuanga. Tinu maltoto keriso m tātou walilola e whavavau.
kapungi na. Kapungi na dia. Kasi menen si kapungi na dia. Iya. Si mai pulai na. Iya. Pega yo ipu.
E tātou te tālu. Le rieu e whatumuina I mātou ai mea alofa pa ia. Ia e whafonga ia mātou tālu sanga mo lau au auna. Le fionga le ti akono ia Fagaoali'i. O ia na whaitauina whatasi mau auna o lau e kālesia. Ono le nei taulanga, whasaulotoina mai o ia I le pule a leoti. Ba vatu ia te ia I se vaenga o le tau I o le folofolanga wa e folofolaina mo I mātou. I lau au auna whamaoni. O la mātou o lenga nei ono keri solo mātou wari I. Si alala mai lalo whamu, mole lam. Ia o te manatu se awanoa le leile e wala awa tuai I le whitua ia I lena. Ia mo se tātou murimau I le nei tae ao. Ia maea, ia futaru sanga ina mai, ia sina upu e whai le fionga I manu whale. Ia ona whaasolo I leo le tātou sauninga I lona whai. Ia le whitua ia Elena, whamul moti. E mua ono whatulou I le whawhio whalilo o Iesu I le tapena kulo pa ia. Tainane foi le fio lawa fionga ale e pikopo o le puleanga Samoa pangpango. Lawa fionga e pikopo ke le kolio e tuale tu manuao. Tainane foi le fio o lawa fionga sui e pikopo o le tamapule foi o le matanga luenga kolusipa ia I leone. Lawa fionga mo seniolo viane e tuale. Ale afifio mai, foi o le tuainga sa. O le puleanga Samoa pangpango. O le mamalu lava lea o le nuu ale atua. O te whatuloa foi I tupu mae o le atu nuu. A oni o Paolo foi o te maluai. Nunu atu o topa ia, o le au le toe o iai. O le au tautala, I se moli mau, e tusa ma le maa mafutanga. Le nā o tau auina, le polo kalama o lona o langa. O le maa mafutanga, sa whawaina I le alofa o le atua. E ala I le sakala meta o le whaipoiponga. O ia o sitama e alofa whamaoni, ia te au ma le whanau. O sitama e le io o lava lana lima ia te au. E whaingoa lava au o le princess, na le ai lava ma le tietie tā vale. O whanga sa whamoemoe ai o mātua, I le tausinga o le mātou ainga. Ina ua maliu lau tama, o na tasi loa lea, o le whamoemoe ale ainga, e whaauau e Vaipuna, le suafa, o Fagaoali'i, o le nofoanga o ali'i lea, e luma o le pamtesi, e whaasanga I le sami. E whaamaoni lo na alofa, ma tautua malosi I le tausinga o le ainga. O se tama foi e malosi lo na whaatuatua, I le kalesia, ma tau mawhai ai, ia iai se tafinga, a le kalesia, e au na ai I le atua. Wa tali mai le atua, o le avea o ia, ma au na ala I le afionga, whati a kono. O se tama e fia tue whamalo si au, iana ngā luenga. E ui lava na maua I le tino mai, e whaamalo si lava I lana tuwhinga. O se tama foi e alofa, Iona au ainga. Po le ale mamau, o Savai, Upolu, New Zealand, ma Amerika, whapea tutuila nei. E alu lava ona o le whai ainga lelei. O se tama foi e nau, e ati nae le nei falsa.
Sa taʻitaʻiai I le nei hall. Tinana mai e taumawhai lava ia whauma le nei hall mo se whale sa fōu. Mātou te whawhitai fōi I le nei tamā. Mo ana whautuanga le lei. Po a le tele o whaalawe. Tau le aini tupe. A o lana tala ia I mātou. E fōa I mai lava e le atua. Tupe e whai ai whaalawe. Tina laka le fia. A o le lei o ana whautuanga. E toe sui ai le fia. I le fia. E whai whaalawe. O lana toe upu, ia tau tua nā, mo I mātou, le ngaluenga o le whalesa. Ia ono sai I sai li ngā tupe, mo se whalesa fōu. Talo sia au ngaluenga le lei, ia Maua'i so no fuanga, le no fuali'i a le atua. Hani, e le aisa o whaalua, po se whaatolu, po se whaafā, po le AUVA'A umai nofo mai lumai. Ale tā si lava mai whaamaoni, nā oe lava, nā upele, o lo loa sunga le piko pō, mai le sui e piko pō, malato uma. O te whaamaoni, ma lofa tele ia te oe. E ala se o kamai pese a e uia ngā lo umar maka o whai pese e whamai ki a kongo e kae koe le anga lau leo. E se whai a singa kamai pese a ika ki a kongo ia kia. Ngō au lea tutu I se turi manu, na usu lea lo pese. Jesus said, come to the water, stand by my side. I know you are thirsty. You won't be denied. Your every tear drops when in darkness you cry. When it's dropped to remind you that for those tears I died. Ia soifua ma ia manuia. E tu moana o whaftai atu lawa whionga e pipo ia mo le nei ama noa maulunga lea o mau a fo ia la tu mau pe ia le fiolo tātou ali I whaola I longa no whanga tu mau ia I tono o tātou manu maru le nei o kulusi pa ia o tau fia le tu e tau sili tele sa o whaamitalanga lea o saunoa mangino lava le fionga le sui epikpo tu sai malona soifua tau tua le wheau ma le ngāluenga le atua le foiwa moli mau le whalitua ia o le nganga foi le nai tasi o le ala lo tūlai o le na maua le moli mau le whalitua ia e lenga ina ua tāpenga penga le neimta ngāluenga ua tau ana mātou tau mwhai e se e mai I nei le hall mo mātou sauni ngā lotu. Ai se I tu I lalo le whalsao, se I tau tāpenga penga I le mātou ngā luenga. O le upomoni e te le sao le whionga le tia akono I a whanga I le whaatulanga ingo le nei ngā luenga. Ma au tau wa aifo I au I se tia akono matua lava ale onsai. O le tele o teimi a sila mai le tātou maofia. O le whaatulanganga lava o lunga I nei, ia pe lava sa lima tamatau lava I le whionga le tia akono I a whanga. E alano soso atu le lava longa onsai. O le tele o le teimi o te maai,
ia e te tele ia i le fionga ia pa tele kelemete ia i le fionga le ti a kono a mai ma le ti a kono o tau whaatulanga i se me ia e fio mai pa tele to i sui ia o te whaatua le fionga le ti a kono lava le on sa ia o isi teimi e le whai mai se whaamitalanga le ti a kono a uwa ia wa mu fa solo atua ma ala fau o le ti a kono ma o Maua'i ia o loa ia ai o le meo te whaafitai e tele i le foi tama ia me se ngā luenga tautua ai o te maai e le ngata le whaanofi file mu o se tangata foi e whautua whaamalosi au ia saunua le tina ia il tele foi al tamu whainga le nei whaamoe sa tau sa ili a se lengi ta maua le moli maua le to fai a pulitu le po le family service ia e tele al temi e watu aia ia tia kono mal faltu el mai ia tia ul fama poponga a tano lo la ia nga pepa wa uma fa tulanga a wo yese me wo se ia nga otengia ia la ia leo si faltu ia elenga was ia tolanga polokalam ia taluai le to lo ke fua o le menga o te maitau o se tamama o se to finga fo ia tau o tele ia te ia i le ngate te tonu o le ia mesel neim tanga luenga ina wa matel ngā luenga sa o tal sanga i le fionga ti a kono faisa tatu me pi o le melai te fatu a inga ia whamaile o lea o luma i pe faisa me mawai ai ia o te foi mai uma fatu langa i le fionga ti a kono le vai ai luma o tatu no foi ia pe fata i tai tele malu le fionga le pikupo ia ko lio ia tatu tamu whainga i nei o sia o le mauna tau so atuai e o la tau silisila i fatu langanga o mo tonu o le fionga lamba ia patele kelemete ia meise ia fionga ti a kono ia fanga ia mswa foa matou nei sa matou galulue faatasi ai ma le lautele ma le mamalu o lenei matagaluega ia tausia o lea lava o tau faagasolo le tulaga o le galuega e ui ano ua malaga le fioga le tia akono ia o le talitonu o se faamoemoe a taunuu e magatua lava ia ia galuega fuafua i tonu o lenei matagaluega logalua o lau tulaʻi seasa maua so matou avanoa lau fioga le pipopō whaleo ai se whaafitai e le nuu, ia ma le nei a whioanga, wa e le ngata i nei le tātou e kalesia, ia o me whaifo i lava le nuu, ia i tutonu lava le nei a whioanga, ia e le whaatau a inga lava e whangalunga tofi ti a kono, la lava me whai e le nuu, ia e alua whanga i tapenga mai te leo isi mea, a o te papoa ia wa e tāua ia te au kolonga tofi ti a kono, ia pena saunua le whionga le sui e pikupo, ia o se tangata e tautua, ia malonga tali tongunga atua, ia o le atua na te whaasinga maia ia te ia whaasinga mana o longa soifuanga, ia e mese le nei lalo langi le tu mau o tātou iai, ia o le mafua anga le lo tu lai, whanga, ia mangia lau whai ngā malanga, wha umalo wika ia pa kele meke, ia mali tātou tanga luenga, ia e tālasia mai mātou, ia i lau whai ngā malanga, o lo whaalo al tele, whaafitai mo lo wanoa. Whaamawaenga, tātou te whaamawai atuai le whionga li ti akon. Le tua le nei toi sauninga si tātou mua i whaamawai atu i le whionga li ti aftongo ia Fagaoali'i o maliu o ia. Whailo atuai lo tātou alofa i ante ia. Whaamawhiri whanai fo i lantou o whaamawau, whaamalosi ai le whaamoemoe i lantou mo le mautinoa. E toi whaatasia i tātou i le alofa o ke riso manu malo o le na to i lalo ai le oti e whaavavau. Ia mai ase o tātou talo fo i whautu o talo si o tātou tinapa i o Maria ia wā soso ani mai le whainga malanga a le au auna nei. Se o walofa le sina.
mai mano fa mutu mutu mai te. Te le lese lo to sai te le fo do na. Ye ke le mano tua. Te le fu mano le fu ba to. Te le tio ma to. Te le fu mo ka. E fa mai o ma tu na tu ka mo ka te to wa. Ba tu ka o fo ni to fa tu no ke ya su na ka. Fatasi mai ato kumo o mai kumo yato. Maora ai fatasi mai e whakapa. Ye ke whakuma mai e la mana ni tata. Tane leia rama o nei partai. Whamafa whanai fo i manto ni whakapa kua o mausaki. Mato ni whikai e kuma yato i kiso ni mawhakanga malau kumo. Fatasi malawa o na nei e whakapa. O la mato o renga nei nono ke iso lo manto o niki. Amen. Foi o lei saúde na mundo que ele faz uma ou ele faz o saúde e na nação. Para agora tu já ele faz por mas se está o AUVA'A ele faz. Ia ala watu le sui o ainga whamulmole. Ia sei whaia se whaasingomanga le nei tai au. Ia maea ia langole i le pese sa o e nei whanau. Ia whamulmole whanau. Ia maea loa le talainga ia pultu. Ia so mai loa leo tatu pese wha umai tatu sauninga whamule. Io su le karistia ko foi le filme te chat. Lo ile kala nga ko le uska la lo pa ia mal malu ka ko fia me kula wa mai anga funga il mungiao ka nga maka ya me se foi ulava ia va pe foi le fungo mako so mako fale polo mako paulo natu ia la fai pe o su ia inga ka fai ko se fasingo manga wale fa mo mo pe mai al sauminga ole Asi silanga mole ka ko fia ya o fionga te tai mado ole o skolanga ya kaingange foile malu foio ya kongo mo swangi mado le o fainga ru ya a mai ale sawinga o ka mole ole e kingol kuma ya fanga I longa kulanga ole kumau a mai ya o ka ko kaliu mai le famal mole ngai Saint Teresa ya se kam faya fo ia ingai a fo se fai fu le so o pa ia mal malu ka ko ngu ya ngai fio mai pa ia ka ko ngu fa kai mo ngai aso a mai a ula foi o ilonga so mau ia o nga fo ko le ka ko ngu yo mo ko ke le panga leo sa ngia ka ko ke se kau fai ko foi ainga se fai fu le so o le paia male malu o foi pese ya a mai ya ka ko mai fale ile I Saint Teresa ya se kau fai ko foi se fu lava o le savili mal makanga ya uangi vave pa o mai ko fai ka fa mo moenga we mele ma fai nga lava ko I o el mela ka ko ile ma ya fanga ya ka sanga o lo ka penga foi le ska ma fakanga I ku el fari I ku ya fio aku ma ya ka au sa me ka usam ya la me fa inka o umilaso ya o ka ku fa si silanga ngai o ko ni ku la laso ya le nga vai vai o ainga ya va fa kele mo so no
lei whaiuna le tātou sauninga i le nei taia. Te manatu o se awanoa le lei fo i lea o au maua. Se i whai ei fo i sina uta maitala. Au sa vari mai e ia le tofi e pikopo. Au sa vari mai e fitu tausanga o mamafuta ma le au na nei. I lona tofi ti a kono e misio le vāvāla lata. O le tasil neo ti a kono e lei whaapaole e peona tātou mai tauina lana tautua ma launa au. Mai mumu sari pea ia le whaateita inga o lona soifua. E tele mea o le olanga nei ma le soifuanga sa mawhai o na militino ma o mafuta i le au na le nei. E leo se tangata e tūtū ma mau atu ma vai. Ia e militino fantasi. E sila fia le leia e whalitua ia e lena. I loo fia o te whangota. Na o tutusa le lei ma le fia o le au na le nei. O nisi o po e valua po o matu whangota i papai e amanuia. I oe. Ai le ai ma se whaavai. Ata le whai atu Deacon so le tatu o, le lotu tae au. Alo nau pēr ti a konue. Whangota pēr. Muri ane, whatoa uloa ai. O le matu whangotang. E fia le whalitua ia e lena e tau mawhaiha. O le tala whana, o lau mana mea. O le ia e saka i le vai, ma le masima, ma le angyang. O le mea le fia iei, si au teini. O vea tu le sipo, longo winga la leo, mai kako e whangoka mo lau kingi. O mori mau moni ia, i le mafutanga ma le awhionga le ti akong. So se mea mate wheloa ia le i umalona olo, o a whea e kako ke ua i kaka whangoka. Ia o sia uo whangwhangale i tonu i aina mai tau maa ua maa whangota i oi, tu whangea ngea. Ia on whai mai lea, se sau se aso, longo mai te fia luatu tātou whangota. Ia o le moa se aso, le ua whangota i le langi le au auna nei. Peo na whai atu e tele o le mafutanga. E le o se na matua i o mauti noa le leile le ti akono le nei. Ma e toa i le pulou ma ave ile nganga whaaftai le nei ti akono o whanga. E so i fua mai o ia e malosi le metutisi. O lana au auna nei e metutisi. A e matua i o uofo ai lana au aunanga ma le ofi mai tono le e kalesia ma mana o loa e malama i tu umba o le kalesia. Pine wha mau si tasio aso asa une malanga i longa a inga i tia vea, e in tatu a inga mai tia vea. Si lunga lua au pea sau mai tia vea. Ia po ale i pata, ia whaftai, le ina i o tatu tangata, ma lo whaftai. A io si latu a inga e me futisi o i tia vea. Au le tia kono whai mai. Pa tele, whamata e mawhai ona o alu o te whai lotu i matu e kalesia la. A kalesia me futisi. Alau tali li tia kono. Whanga, se oso le mea le whasaina. Anu e whai le lotu. Longa a inga i paia, e inisi mai paia i sawa. Se aua ke mai, si ia wai whaftai. Mea nau te whatu e ese le vāvāla lata, le angai whamatala uma e lana au auna ia. Mea uma o lona soifua, a mese, salo mori maunisi, o le soifua ola a inga. Ma le osi a inga. Le tau ai, le fionga le ti akono. Ia masalo e wha uma le wha amtalanga i le upu whaaftai. Whaaftai tele i lana au auna nei. Ia le mori maulu whalitua, ia mise fo isiana whanau. Mi tele, ia mkambaleo, enkaleo niko. Sio nā tari fo isa ia tunu mamau, ia manisi fo isa la tausia. Usoma tua whaafine, ia mise fo ia le ainga o le whalitua. Ma lo lava le onsai, ma lo fai o le faiva.
e le ngalo le fionga le ti akono le mafutanga. Ia, e ile talala nae. O nei tato fioanga i leone. O te alua uia ma utala i le anga le a fioanga. Ma e tate mimita i le e mo li maufu le fionga mosi niolo mo le fionga pate kelemeti. O se nuu e pito sili o na tausi fea ngainga. E a fua se whamtalanga le tausi fea ngainga. Wao le aso saa. E le masino le tau mafa ese. E a vatu e mese le fo i le fionga patele mosi niolo i a mese fo i sunga le fea ngainga. O a uia o winga le tofi o se taulanga. E le mwhai ona o ai se aso saa vane ante le sauninga pa ia. E au noa ma le sosoani ia mati a kono. E le mwhai. O te manao a uia, ia matou fia whaatasi, sosoani, masunga fionga i ti a kono. O le mea fwoi lean whaatino i nei. A whaila le laulau ai, wai tele le tau mawhutanga. E se i maua la le whasipovi vaiane le tatu saunera, le whasipovi mu fwoi nale. Ia male saistu, ia o mea la ia, e ese le fia ai, ia o fionga i ti a kono, masunga fia ngainga sa mato mafuta. Ia e whai ala lau tala ula, mau whapea. Sila fia. O mau le tala mai fōmai. Whamai o le mele o le whasipovi ma le saistu. E mā losi ei tō tonga o le tino. Ia o le ala na alua i lo le tau mafa. Ia o fuala i o le tau mafutanga, talo whai. Ua tuu mā lo le fionga le ti a kono ia tolu. Ua tuu mā lo le fionga le ti a tongo ia toi tofi. A leo toi tu malo atu le fionga ti atongo ia fanga. Ke le ilo po le almele o lai pe le o mo le ilo mo sa fo. E ia vai le o mo sa fo le palu ila. Ia tatu au fia nei taiao. Le nganga fa tai le nei taiao. Te tele le fionga mo si yolo mo le avanoa tatu filoia e mese le mamalu la wo staulanga o mafuta. Ia e mese lau fionga le ti akono malaki te tai o le tatu ainga ti akono i faltua. Ma lo fo le pale ma lo le onsa i lo tō whaiva lo filima i o lo tō ngālu lue ai. Tōn pulo watu le nganga whafte tele i lo tō whainga taulanga. E le whaingo fia lo tō aonanga. Ai ma lo lava le pale ma lo le onsa. Sunga fo i whawhianga inga ma faltua tatu puleanga o tatu mafuta. Nā fo i le nganga au aonanga o tō wala au di ai o tō ia. Ia ile alofa malang le leo le atua. Ia nisi foi ia au na le atua i sunga i whawhiangainga taulangi mai nisi o whata whai taulanga o tatu mafuta. Ia mese foi ia whiangainga taulangi o so tatu lalawhanga nei. Ia whamanuia le atua ma lo foi le ngā lue. Ia mo le tō vinia le atua. Ia mese o lana upu fola. Whaftai tele lava. Ia whaliu mai foi ia maurunga o so tatu nu e pei ona. O tō whaafonga li nei tāo, ia lau whionga li maunu whale ma le whitua, ia ai atu ao lo tu whinga, whelo tusi o mta upu lau Samoa, ia mā lo fo i le pale whatamai li nei aso, ia e loto lotoia i lava, ia wale tatu o lo whanga mai sa tatu e kālesia, ia moli mawina fo i pa ia maulunga o le, su mai fo i ma ava, ia i lawa, mā lo whaafitai, ia ui o i whtalainga maulunga i tamatua, ia olo ma le tausi, ia pia foi le talenga ia fiu ia le mai tauina foi le lo tou fatasi mai ia o mamalu matango fiai tatu sauninga le nei aso faftai tele ia se foi le tatu o fui pese ia o koruse pa ia malo le sunga ia rona ia fa mafanfana foi le tua ia te oe o no valawina o seutina ia e mese le tatu o fui pese a to faftai fa il faiva malu matango fiai foi le nei sauninga ia ono tō fonga mariel pa ia o ainga i tū tele mai tū taulangi ia na whala lanu le nganga pa ia ai meise o neita eukaristia pa ia e ala tuai se nganga whaafte tele whaaloalo mawalunga ia meise o le whai taulanga le lofa malang le nei whaasoa o lo sisila le tua le langu na te whamanuia ia te o tō tāpenanga o le nei taulanga ia sunga i whaafengainga ia te rou ma le whantua ia mese foi le di felela ia akuino ia ma lo lava whaafitai whanautan misa ia au auna foi o lo au auna ina le nei taulanga pa ia whionga ia soa foa foi ia Filipo whaafitai tele lava ia le upu folfola ia maso se vaenga a le foi le whaamtalanga i le nganga whaafitai ia o lo se sila le langi
i loto wang le lei ma le anga lofa le nei aso o mātou to i tala whaitua Elena ma le no whaalo ma lo lava le on sa e le ngalo lava le talo mo oe ia meso siau whanau ia fo i on a ingo whai on malanga mai ia i whaamanianga le tua malana whaamafan whananga ia tō tau umalava tātou tutu lai mo le whaamanianga munu. Ia vatasi reri maoto. Ia whamanuia ia tō le tua tamai ona le mana uma. I le suafol tamā ma le alu, ma le anganga pa ia. Au iau tōru manuia marpile mua keriso.